Merinding, Lesti Kejora dan Rizky Billar disambut Pak Raja dan Ratu oleh masyarakat Sumbawa Nusa Tenggara Barat. Kehadiran Lesti Kejora dan Rizky Billar di sana langsung dijamu oleh Sultan Sumbawa beserta keluarga besarnya. Kehadiran Lesti Kejora beserta dengan seluruh rombongan Rizky Billar adalah untuk memenuhi undangan pernikahan Sultan Sumbawa dengan segala kemampuan Lesti Kejora. Istri dari Rizky Billar tersebut mempersembahkan penampilan terbaiknya di depan para penonton dan masyarakat di sana. Pada kesempatan tersebut, Lesti Kejora dan Rizky Billar juga sempat bernyanyi bersama dengan Sultan Sumbawa. Sontak suasana seketika pecah saat mereka melakukan kolaborasi bersama di atas panggung yang terlihat mewah dan glamor itu. Pada kesempatan itu pula, Lesti Kejora dan Rizky Billar tak sungkan dan tak ketinggalan melakukan kemesraan di atas panggung. Aksi Lesnar itu membuat penonton bersorak-sorai saat melihat adegan Lesnar yang membuat mata pemirsa tak bisa berkedip. Menurut pengakuan Lesti Kejora dan Rizky Billar, ini merupakan kali pertama bagi mereka berduet di atas panggung dalam acara pernikahan setelah mereka sah menjadi pasangan suami istri. Rizky Billar sendiri mengaku senang bisa menemani sang istri tercinta untuk bekerja di luar kota. Begitu pula dengan Lesti, wanita yang kerap dipanggil dengan nama Didi itu terlihat begitu bahagia karena bisa ditemani langsung oleh suami tercintanya saat mengisi dan memenuhi undangan pernikahan Sultan Sumbawa di Nusa Tenggara Barat. Begitulah informasinya, jika ada kesalahan kami minta maaf.